Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siholi Turpuk na marhaha tu Silalahi Nabolak. Horas. Selamat borngin ma di hita saluhutna. Horas. Jadi nuaeng pe tutu godang do ragam ni ulaon angka na masa na taulahon di Jabodetabek on. Salah satu ulaon na naeng sibahasahonta di apala borngin on, ima ulaon unjuk pamuli boru. Aha do angka siparadeon ni angka suhut, siparadeon ni suhut parboru di ulaon unjuk, tung mansai godang do. Salah satu ima i taringot hepeng. Aha do goar ni hepeng na naeng sipasahaton ni suhut parboru? Jala hudia do hasahatanna? Jadi godang do hita angka na marulaon, ndang pola tangkas takuasai di angka hepeng na naeng sipasahatonta tu angka hasahatonna hita sebagai suhut parboru. Jadi borngin on porlu begeonta ima materi ni sibahasonta na naeng sibegeonta sian narasumberta di borngin on, ima goar-goar ni hepeng dohot urutanna sipasahaton ni suhut parboru. Iya. Alani asa rap mambege ma hita sian narasumberta, ima Sintua Insinyur R. Sialoho boru Siagian, Ompu Depen. Asa rap mambege ma hita saluhutna, pinasahat ma tu raja, tu narasumber nami. Mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siholi Turpuk na marhaha tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkiningan on, manang bagian simulasi, ima goar-goar ni hepeng siparadeon ni suhut parboru dohot hasahatanna laos rurutanna. Molo tabereng denggan ni sada-sada siulaon, penataan ni angka sada siulaon, khususna pesta pe, unjuk, ndang i do, molo tabereng mengalir songon aek, inda mengalir seperti air, songon i nama tabona. Alai molo terjadi do stagnan, manang na misalna terjadi gangguan alani susunan ni angka amplop-amplop manang parhepengon na so denggan rurutanna, hira songon na hurang nihilala pesta i ate. Jadi seolah-olah ndang adong penataan manang persiapan na mansai denggan. Sengaja do on tabuat gabe materinta di borngin on, ima paradaton parhepengon na masa di siparadeon ni parboru dohot rurutanna na masa di Jabodetabek on. Ra molo hita on nunga taadopi baen on, alai di angka ama na naeng pamulihon borunta, boru, asa denggan tapaihut-ihut on ate. Asa denggan mardalan, asa tanda hita na boi marsitutur-tuturan. Alani i di hamu amang, na porlu sahali sesuai dohot rurutanna, ima parboru paradehon bahon ni boras. Paranak dohot parboru sarupa do ate. Sonang sala. Laos diurut, dirurut na mangihut, rurutan paduahon ima bahon ni, ia, dengke. Na sian hulahula. I do kan? I do rurutanna. Jadi, dung sae sude, baru masuk ma rurutan na patoluhon, ima upa tulang. Ia. Upa tulang, laos disi ma dipasahat angka pinggan panganan tu angka horong ni hulahula dohot angka tulang, tu sude ate. Sadia godang angka rurutan ni angka rombongan ni angka hulahula i ate. Ima on. Sahat tu rurutan ni hulahula i, ima rurutanna, unang sala ate. Dung dipasahat upa tulang on, laos disi ma annon dipasahat angka pinggan panganan tu horong ni hulahula. Sahat ma angka bona ni ari, sahat ma hulahula na marhahamaranggi on, dohot sahat hulahula na manjae. Ate. Tarima on, asa unang sala. Baru, dung sae on, mardalan ma ra, i ma ulos tonunan sadari ate. Iya. Baru, dung sae on, i ma olopolop ate. Baru na paonomhon on, i ma angka sipalas roha. Iya. Jadi ndang pola godang, on do ni uli. Hap. Ya, bahon ni boras, bahon ni dengke, baru upa tulang. Nyon, ya, ulos tonunan sadari, baru annon, dung sae on, i ma nangkin bahon ni ulos ate. Bahon ni angka ulos ni hulahula. Hulahula, nah, baru terakhir, olopolop. Jadi ndang pola godang, di hamu angka amanami, molo dison tabaen, lobi hurang ualu item ma. Molo paranak nangkin godang kan? Molo parboru ualu item ma. Asing ni angka sipalas roha. Molo on otoritas ni hasuhuton do angka sipalas roha on ate. Ndang masuk bagian adat i. Jadi holan ualu item ma siparadeon ni suhut parboru. I ma taringot angka parhepengon. Asa tangkas taboto, jala unang terbalik-balik. Asa denggan, asa boi mengalir songon aek. I ma pardalan ni pesta i non. Unang nian leleng acara i non alani kekurangan-kekurangan ni hasuhuton ate. Jadi boi taefektifhon partingkian i non. I ma amang na boi dipatorang hami ate, tung adong na porlu sisungkunonta marhite-hite hita marsisungkunan, marsialusan, boi gabe pamorahon pangantusionta taringot on. Partingkian on dipasahat hami tu hamu angka amanami. Boti ma. Ya, silakan. Mauliate ma di narasumber nami. Ya. Ala kebetulan do on sian ulaon hasuhuton parboru. Betul. Adong sada sungkun-sungkun amang natua-tua. Oh. I ma taringot tu togu-togu roh. Oh. Ala na pamulihon, ala na pahutahon. Iya. Dison na mangontang hulahula angka tulang. Somalna do taboto ra di Jabodetabek on adong do togu-togu rohna. Nah, berarti tetap do ingkon sisiaphonon ni suhut parboru on. Pra, sebelum pesta kan? Iya, sebelum pesta. Sebelum pesta. Jadi, nang lupa hita tapamasuk do on tu item on. Daong. Nang pola. Alana on kan pada saat pesta do on. Sebelum pesta kan adong. Sebelum pesta. Berarti poin on non dipamasuk ma i. Sebelum pesta. Ya, pas, jadi sebelum pesta on kan pasti mata di mangajana i do kan, nah, siulaon i. Alai andorang so pelaksanaan ni on kan nunga mardalan sude, contoh. Au saotik ate porlu bahasonta, aha do pangantusion togu-togu roh? Amang uda, baik, aha do pangantusionmu amang uda? Oh, tabaen jolo, tatanggapi jolo ate. Aha do on? Daong. Daong. On do istilah on, aha do? Daong, tetap do, alai ndang togu-togu roh goarna. Iya. Jadi togu-togu roh on. Hu ise do, paranak do pasahathon hulahulana, manang parboru pasahathon hulahulana. On do tong porlu bahasoanta, ndang i do. Jala aha do togutogu ro on? Itogutogu asa ro. Nah, on do pengertianna. Jadi molo ibaen do on saotik, ndang i do, on kata kalimat-kalimat on ma jolo. Togutogu ro. Itogutogu asa ro. Berarti tanggung jawab nggak ada dong. Tanggung jawab ni na itogu on. Iya. Tanggung jawab ni na itogu on. Hu tulangna pe lek togutogu ro. Hape berena naeng mau. Tanggung jawab ni tulangna. Iya, jadi au, siapa tahu pikiri ndang i do. Ai, eme na masa digagat ursa do nuaeng on nai. Hape na oto do ursa i non igagati. Eme na masa kan. Jadi on perlu do bahasonta on, amang uda. Ale beha ma hira-hira. Di momen-momen tertentu mandok bahasonta togutogu ro on, hu ise do on? Paranak pasahathon hulahulana dohot tulangna, manang parboru pasahathon tu horong ni hulahulana dohot tulangna, manang paranak dohot parboru rap mangalean tu horong ni hulahulana dohot tulangna. Oh, baik jo. Oh. Naung tajalo jala naung taulahon di Jabodetabek on. Iya. Parboru do pasahathon togutogu ro tu horong ni hulahulana tangkasan i sampe tu hulahula anak manjae. Iya, iya. Alani aha ma inna sai dibaen na huboto tanda kutip. Alana paboahon na pamuli boru ma. Alana sijalo sinamot. Sinamot. I do anggo na huboto saotik pengembangan ni togutogu ro on. Asa tanda do na laho pamuli boru. Tapi sebenarna nian pola undangan i pe dipaboa. Alai kan nian. Iya. Alai ndang naung di Jakarta on di hita pe. Hea pe jalo hami natuatua na jolo. Sian namboru nami dohot sian keluarga na marhahamaranggi, togutogu ro on, na pamuli boru hita da bang, ro abang. Ninna ibuka pulo aha, na tong isina, tong isina. Disungkun ma natuatua on, aha goar ni on, togutogu ro. Hape ndang ingot-ingot, ingot-ingot, annon pe marda. Jadi itu natuatua, mauliate. Iya, on do tong, mauliate ma, ndang i do. On do konotasina gabe ndang tabo. Togutogu ro. Jadi hu tulangna pe ilean togutogu ro. Doh, padahal tanggung jawab ni tulangna do berena. Alai ingkon pasahaton togutogu ro. Ingkon ditogutogu asa ro. Jadi pemakaian on porlu do pingkiranonta on. Artina, tapingkirhon ma jolo boha do sasintongna pemakaian ni kalimat-kalimat on asa unang gabe hurang denggan konotasina. Baen amang uda. Jadi, umbaen na hudok songon i nangkin, ndang hira sabotulna adat tu ningku, termasuk naung binege songon di huta. Molo songon tulang di huta, ndang songon di Jakarta on, dengke ni tulangna pe iparade. Molo songon di huta ndang adong hea olo tulang iparade dengkena. Ibuat sandiri, tanggung jawab nami do, ninna do. Molo di songon i huta. Ndang adong masa i, sabotulna belakangan on di. Dung pe molo so salah sekitar 20 tahun belakangan on. Adong istilah togutogu. Iya, songon i Jakarta on, adong do dohonna. Dohot pasiborasna pe i, ya. Dung laho masuk gedung i. Iparade siborasna dia. Oh, dohot borasna. Hira na ituhor nama ni on. Memang i do, nga iparade laho i gedung i. Dung i gedung i pasahat i, isi ma tandokna on, pola tandok iboan. Iya. I do, i do dasarna mandok sabotulna. Ndang hira na adat on, dung pe na 20 tahun terakhir on ra adong. Oh, kebijakan namanya. Jadi, au do deba ndang i do togutogu ro. Berarti tulangna tong ilean togutogu ro. Hape tanggung jawab ni tulangna do hu berena. Singkop togutogu ma ibana asa ro. Holan dibege pe sasintongna las rohana muli berena on, ndang i do. Ai on ma tong pemakaian konotasi, adi do nuaeng on. Gabe roha, eme na masa digagat ursa. Na oto do ursa i non sai allangi eme na masa, amporotan, ndang i do. Jadi porlu do bahasonta on. Beha tanggapanmu amang uda, Ompu ni Sinomora? Ilala tong do. On acara do on. Sebenarna ingkon mulak do hita tu ruhut ni paradaton. Jadi godang do na masa tabereng angka ulaon unjuk di Jabodetabek on, baik pangoli anak, baik pangoli boru. Ingkon wajib do inna pasahatonta togu-togu ro di bagasan ni undangan, kan i do nuaeng. Jadi au berprinsip tingki marulaon anakta. Iya. Ndang adong hupasahat togu-togu ro tu hula-hula. Ndang adong. Alana berpikir au, memang kewajiban ni hula-hula do ingkon ro asa lengkap ulaon i. Kan i do? Iya. Boasa ingkon tatogu-togu, mangelek hita asa ro, memang kewajibanna do ingkon ro. Alana molo so ro hula-hula, ndang saut ulaon i. Iya. Ndang saut, ala hula-hula sangat berperan. Ya. I do. Seharusna justru tulang, bona tulang justru i do sebenarna tu ginjang na porlu sielehonta. Sielehonta. Asa ro. Kan i do kan? Iya. Alai molo hula-hula kedua belah pihak, baik pihak parboru, baik pihak paranak, wajib. Wajib. Tanpa hula-hula ndang boi mardalan. I do dan aha so i do pangnopat. Dalihan na tolu. Iya. Kan i do. Anggo au tingki marulaon, hita, iya, kuliah, disungkun ndang kewajiban muna do i. Apa ya kuliah? Kewajiban ni hula-hula do ingkon hadir. I do taringot tu si. Olo tingki pangolihon di. Pangoli do pangolihon anak. Kan kewajiban do i. I do. Kan i do. Jadi on ma na didokna, songon di hita an masa do, na masa do di hita an goarna berbeda, alai dung di Jakarta on berbeda goarna. Molo di hita an, tingki ulaon marpudun saut. Laos disi do dipasahat parboru. Sude. Upa tulang. Iya, si pasahat. Iya. Kan i do. Iya. Jala pihak paranak, sipasahaton ni pihak paranak tu hula-hulana, tu hula-hulana di Jakarta on, dipamasa ma i tong. Ya, tingki na marpudun saut i. Nah, dipamasa ma i tong, boasa paranak adong sipasahatonna tu hula-hula, tu hula-hula ni paranak. Didok ma tong, tingki pasahathon bona ni, bona boli, iya, manang bona ni sinamot, tingki dijalo parboru, olo didok, bah, nga hujalo hami sinamot, bona ni sinamot, manang bona boli nami, bona ni parumaenmuna, alai unang lupa hamu pasahat hamu tu haha parhundul nami. Iya. I do dalanna sebenarna paranak. Adong sipasahatonna tu hula ni, hula-hula ni paranak tu hula-hulana. Iya. I do kuncirna, alana sisada boru do hula-hula, ima parboru tu tulang ni paranak. Iya, tulang ni paranak. Olo, haha parhundulna. Jadi dison tapasada ma sude, gabe seolah-olah kewajiban do tong pasahat togu-togu ro. Gabe togu-togu ro ma goarna, aha ma sebenarna goarna baenonta togu-togu ro na masa di hita on, sitogu-togu do ro hula-hula do. Iya. Do hula-hula paranak, do hula-hula parboru. Ndang perlu sebenarna i. Alai justru kewajiban ni hula-hula, baik pihak paranak maupun baik pihak parboru, ingkon hadir di ulaon ni berena, iya, di beberena. Iya. Kewajiban i. Wajib hukumnya. Wajib hukumna. Jadi tarsongon i ma. Tapi memang udah na sharing, sembari sharing ya. Alana kan kembali tu konteks nangkiningan i hita, adong do guru, adong do datu, adong do sibaso, adong do tuan. Tanggap ma hita nunga i guru. Guru berarti panuturi. Panuturi ma tu batu. Tangi. Ro ma sada suhut tu jabu ni amang tua, Ompu Demak tu Bodas. Mangido panuturion. Amang tua, hami naeng pamulihon boru. Kan au ma, tuturi jo hami. Hape na masa na jolo, ibereng imana, na ijalo togu-togu ro. Hape ro amang tua Ompu Demak. Alana ndang hea, jala ndang cocok di roha, santabi. Ndang dipamasa. Kan nang gabe adong tanda kutip manang na gabe pertanyaan di hita. Ndang sarupa, on do na borat tong amang uda. Di Jakarta on memang kembali hita tu poin-poin naung salpu, naung piga-piga naung salpu. Na godangan adat ni si Jabodetabek on, na tong une-une. Iya. Alana 2,5 taon ma huikuti RABB di Hutan Tolar. Ndang adong na mambaen tua si bahasa ini. Gitu deh. Tidak ada kepuasan. Nah, jadi malah mempersempit, malah menjadi kurang etis. Iya. Jadi boha do baenonta, contohna ro ma tu jagonta. Kita bangun satu komitmen songon i tu narasumber nangkiningan i, berarti di hita punguanta, iya, pinompar ni Silahisabungan, siualu turpuk marhojat tu Silalahi. Iya. Ndang porlu mardalan patupaonta tu boru. Iya. Molo pe hita ula sebalikna. Molo pamulihon anak ma tong. Pamulihon boru. Iya. Molo pamulihon boru. Molo pahuta boru hita. Molo pamulihon ndang mungkin. Na pamulihon on do. Na pahuta boru on. Sijalo sinamot. Sijalo sinamot. Ndang suatu kewajiban i ma. Nah, berarti ndang suatu kewajiban i ate. Adong dua pertanyaan. Molo dipasahat, ndang pola baen kan? Boi tong molo dipasahat. Alana au na pamulihon anak martua sada, horong hulahula sude. Mulai ma di narasumber nami, masalah tugu-tugu ro. Sebenarna memang tingki di pamulihon anak, au ndang hudok tugu-tugu ro. Alai setiap amplop tu horong hulahula do da. Pamulihon anak. Pamulihon anak. Martua sada ma i, anak tersebut. Hubaen do 20.000 per amplop. Tu tulang rorobot, tu tulangku Bagariang, dohot tu hulahula Tinambunan. Alasanna ibaen, ima tong, ala apa i songon i? Ala pangulihon. Ro anggim, ro anggim mandokkon. Nah. Molo tu hulahulanta, olo inna, tabaen ma inna tu au kan. Alai ndang hudok tugu-tugu ro. Ndang pola i asal ni bahasa. Olo, betul. Setiap hulean au undangan on, hubaen di bagasan peti. Olo. Pola i do betul memang. Apakah manat au terlalu mangkes, alai sian dongan pe na pamuli boru songon au tulang na hujalo do memang. Ala pamuli boru do ra i jalo. Tapi molo pamulihon anak, jadi rupani artina molo didok inna tahe, molo pamuli boru do so mambaen songon i, alai di na pamuli anak pe, anak. Iya. Pasahat do memang, alai horong hulahula do inna. Tu angka dongan tubu do dia, dongan sahuta da. Jadi on do porlu annon seragamanta. Di dia do togu-togu ro on pasahatonta pihak paranak. Molo hita paranak, harus dipasahatonta goarna tu horong ni hulahulanta. Ndang i do, manang na singkat ni, aha do goarna, transportasi, molo didokkon togu-togu ro kan seolah-olah na ditogu-togu asa ro. Kan on do nuaeng, ima pe na togu-togu ro inna bah. So na pola ditogu-togu ho pe wajib do ro hu pesta i. Berengku do i, mudarhu do i, kan boi dokkon songon i kan. Jadi artina nian, on ma jolo annon sipingkirhononta pemakaian PR-ta ma on ate. Tu dia do pe, ndang boi tor sada keputusan on alana on gabe merombak. Naung adong, alai hira molo nianalisa hira na so konotasina hira na so denggan. Nah, ndang pas. Ndang i do songon didokkon ni amang udangku Ompu Sinomora. Hape dangka do dupang. Amak do rere dangka do dupang, ndang i do, amak do rere, ama do tulang. Ndang i do, boi do tulangna pangulihon berena. Masa dia mesti togu-togu ro tu tulangna? Kan aneh. I do kan? I do hata i kan? Hape manguli pe ibana, ilean do bona unjukna. Molo patio mata ni mual, idapothon do tulangna, ipaborhat, ilean bona unjuk. Leanon mesti togu-togu ro. Bah. Jadi, iya, jadi porlu ma on sibahasonta, on do kajionta, memang sadar do hita mangalo melawan arus, alai sisahali singkop aloon do arus, asa denggan, mangkorhon denggan. Godang do angka perubahan-perubahan tabaen nuaeng on. Ndang i do, adong kantor sekretariatta, alai taihuthon angka eme na masa denggan gaga ursa, ndang barani hita manganalisa. Harus kita analisa, dohot umpasa i bila perlu kita analisa. Ndang i do, kita bedah. Adat i non asa betul-betul tarida, beralasan, punya argumen, punya data pendukung. I ma ra ate di hita. Mauliate ma. Oh, ya, ya. Santabi ate. Sebelum itu, so tanggapi jo masalah tubtub do. Na huboto sadari on jala na hujalo, jala ndang diboto manolak. Pertama, molo pamulion boru do na mangalean tubtub do. Sada. Na paduahon, anggo baen hita SPP, SOP, molo hita do bersangkutan dengan hulahula boi do. Iya. Iya kan? Tapadalan, boi. Santabi di hamu, nami. Molo adong tu hamu na pasahat tu, alai tanggung jawab nai na pasahat tu. Holan undangan i ma pasahat. Molo hita pas, pas. Iya, iya. Alai anggo pas daon, on do permasalahan. Jadi mak mauliate. Iya, ndang boi dope baenonta sada SOP ya, Bang Uda, holan wacana dope on ate. Alana songon on ate. Songon na masa ulaon mate mangkar. Taadopi. Alai dilehon singkat ni tudutudu sipanganon tu hita. Jelas kita tolak. Tatolak do i. Alana on mate mangkar. Ndang adong martudutudu sipanganon dison. Ndang i do, ndang tajalo i. Ndang i do, ise na so olo hepeng, alai molo ndang dalanna, kan kita tolak, harus berani kita menolak. Ia tarsongon i ma ra inna rohangku ate, mauliate ma. Boi ma on tabahas tu ari na mangihut, nenget, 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 ndang i do. Nah, artina perlu kajian dohot analisa yang didukung dengan fakta. Asa boi tajalo. Mauliate ma. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma di hita. Horas.